Barang awak kau ni mesti ni serai meng di pramotan ni thapla samu. Macam mana dijatuh? Barang awak kau ni mesti ni serai meng di pramotan ni thapla samu. Ini ni sini di pramotan ni thapla ni rok nuk naik. Apa ni begini? Main gagai apa? Soiteri ko jam, soiteri ni botna aku tu. Soiteri ko jam aku viral mani. Apa gagai poro group ni bisite anak hoka. Hai vikas ka din tongo, hai tiba borok to kahini tongo, hai turung di tongo. Ilang group tongo. Ka anak ni bisite ani horo, tam main nong ni pradhan mantri no kamal kanina ni. Main nong ni jonjati Vice President Padukin Zomat agi XCM by Tong Leja Chalaja abo hai bu sidra kaya ame hingka. Hingka ame bagai ambo bukha tongi malia tung hai jawa cuman no. Hingka ame bagai hingka asuk base poro ai no mia thangle amti ke hamla kai ni. Hingka poro ano saka poro mapsan ini ang mapo sangka. Ten mapsan maya ro ani mongke kes buri kwa. Hingka taken nok sebai di kwa. Ani nok sebaik tani borok pura joto nok to sebaik kano, ngai nok sebaik jate ani bihi pusaka, te ani nok ni ani bihi ni rangsa rangsa telangka, ani ni sian telangka, macia telangka, te wakun telangka, te ranggo saida jat rang telangka, te apa ni bisingo borok bongi tani darwa bulak tongo, te apa ni bisingo borong ni thani onyo mani botongi mano tang naga bongi per ka bongi thani manai duita round per ka abo baji de per na tang per ka abo to baji to somani moto ya duita 12 12:30 tani somoyo horo baji to sona moto ya no borok to actually bongi thani tongi mano mani ro abo haida borok to emne khoro busa abo tang nugli ata nga borok baji hai thau sak khana kanya ang kirimani bagai salo pote se puma poto phajak ana jago ngang kirimani bagai ang jamna ti thare ang mathaka ngang bihika biang khaka biang tongka sai mani ulo se ang ekta somucha ang bihi goi malai kum khalai bolong kum khai ang bihi goi malai ta nga purga ani nokam katam sokan semelia uloka pulis ani ajaga aretan somitha ngai pulis sokan kum sai naka apurga muka menu kangkai so kana pulis so ko poni je daito sri lanka next दिन में मेरा पुरो नो हाबी नहीं मली काम हम खमाका आ खरो तो कोन खनो सेमिया ngai phung ai nai ba nukha ani bihini mane je ansari sa joto plan thanga te rango 60000 o ani busani bate khanya testa ro bate khani ton mane rang 60000 amno plan thanga kai te ono mani te tlang ka abo bang ka hangke na ya ko no ko bang hab dia ko tam su dora abo haja ni no ko hod dara na ke sabai thika ani no ko hod ya ko joto no sabai ka abo kur mani ko ka hangni kiri ka joto no pora baija tinta ni firis hindi super set hindi ini tamne disen hindi table hindi khat hindi bebang alna hindi abo joto pora baija kur man kiri ka Mayroon mo rin joto no saklaja mayroon ko ta usang se reson ni mani pisa mani basutur kesi abu pura ses joto no agno kudo te mayroon bantu kunto tani tuan kam awo ha na actually halo go kuma botok thanga thangmani abo 12 sohoite 1500 hai borok nai karon bisingo selaro botong nda selaro ba abro one koyekjona borok one gunda kok saka ngai gunda kok samani abo ngai abro to je bar kon no sojona je borok thamani abo to joto borok no sinu to ani no ni borok sinu ban par borok joto sinu to na plus borok no borok tesa horo ko phaika borok no borok tesa no horo borok tesa phaika kendo ba aro horo phaimani ga kai tebo onno borok no tui po borok phaika kendo ba a borok no sung joto no sinu kendo jora phaiki kai sung borok sung sangai